Республика хыпарӗсемпе наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Парнесем хатӗрлеҫҫӗ. Республикӑри ал ӑстисем Шупашкарӑн ҫуралнӑ кунне чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Хӑтлӑ хула. Шупашкар кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут ятарлӑ программӑна хутшӑнать. Шӑмшака тӗреклетме, сывлӑха ҫирӗплетме. Чӑваш Енре мӗнпур физкультурӑпа спорт учрежденийӗсенче сывлӑх кунӗ иртӗ. Сочи хулинчи Раҫҫейри инвестици форумӗ иртет. Унта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пыракан делегаци хутшӑнать. Наци телекуравӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫак кунсенче Сочи хулинче ӗҫлет. Олимп паркӗнчи хӑтлӑ вырӑнта иртекен форума кӑҫал нихҫанхинчен те ытларах ҫын килсе ҫитнӗ. 50 ытла ҫавра сӗтел, хутшӑну лапамӗ, курав. Ҫӗршыв ертӳлӗхӗнчи ҫынсем, регионсен пуҫлӑхӗсем, усламҫӑсем, экспертсем. Пур ҫӗрте те хӗрӳ калаҫу пырать. Чӑваш Ен кунта ҫулсеренех ҫӗнӗ килӗшӳсем тӑвать. Паян акӑ Михаил Игнатьевпа Кабардин-Балкар Республикин ертӳҫин тивӗҫне пурнӑҫлакан Казбек Коков экономикӑри тата социаллӑ пурнӑҫпа культура ҫыхӑнӑвӗсене аталантарасси пирки калаҫса татӑлчӗҫ. Чӑваш Республики унта электротехника хатӗрӗсем ӑсатма хатӗр. Эпир туса кӑларакан хӗвел модулӗсене, сӑрӑ таврашне, канфет-премике хаваспах туянаҫҫӗ вӗсем. Инвестици форумӗнче сӳтсе явакан тепӗр пысӑк ыйту – паянхи экономикӑна тивӗҫлӗ аталантарма пултаракан специалистсем хатӗрлесси. Республикӑра ҫӗнӗ йышши вӗрентӳ центрӗ уҫасси пирки те сӑмах пулчӗ. Раҫҫейри «Талантпа ӑнӑҫу» фонд пулӑшма хатӗр ку ӗҫре. Пултаруллӑ чӑваш ачисем малашне Сочири «Сириус» центрта та пӗлӳне ӳстерме пултарӗҫ. Форумра сӑмах каланӑ май Раҫҫей Правительствин пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев шӑпах тивӗҫлӗ шайри вӗрентӗвӗн пӗлтерӗшӗ пирки сӑмах хускатрӗ. Ку енӗпе регионсене ҫӗршывра пурнӑҫа кӗртекен наци проекчӗсем те пулӑшма тивӗҫ. Ытти пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем тума та кӑҫалхи хыснара укҫа-тенкӗ ҫителӗклӗ, тесе пӗлтерчӗ Дмитрий Медведев. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Шупашкарта ҫӗнӗ йышши троллейбуссем ҫӳреме пуҫлаҫҫӗ. Хальлӗхе вӗсене ҫул ҫинче тӗрӗслес тапхӑр пырать. Тепӗр эрнере вара мӑйракасӑр троллейбуссем Сад микрорайонта пурӑнакансене вуннӑмӗш маршрутпа турттарма тытӑнӗҫ. Ҫӗнӗ троллейбуссем хулан варрине Сад микрорайонпа ҫыхӑнтарӗҫ. Унччен вара водительсен маршрутпа тӗплӗн паллашмалла, транспорта хӑнӑхмалла. Тимӗр ута хула ертӳлӗхӗ пысӑк хак пачӗ. Транспорт мӑйракисене антарса 30 ҫухрӑм таран кайма пултарать. Ҫапла майпа электроэнерги те перекетленет. Остановкӑна пырса чарӑнсан ку троллейбуссем ҫинче водитель пусать автонаклон ҫине. Остановкӑра чарӑнсан троллейбус правую сторону наклоняется, вара один алӑксем уҫӑлаҫҫӗ, халӑха кӗме ҫӑмӑлтарах. Ну, особенно для пожилых это ҫемпекрех ӗнтӗ. Ну, и штанга снимать тунӑ чухне ӗнтӗ водитель тухмасть кабинӑран, кнопка ҫине пусать те кунта, виҫ кнопка ҫине. Хӑех антарать штангине, хӑех лартать ӗнтӗ вӑл. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗнӗлӗхе пысӑк хуласен тӗслӗхне тӗпе хурса пурнӑҫа кӗртнӗ. Ҫак меслетпе Питӗрте темиҫе ҫул ӗнтӗ анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Пӗр троллейбус 9 миллион тенкӗ тӑрать. Шалта кондиционер пур, сусӑрсем валли пандус та вырнаҫтарнӑ. Ку пысӑк ӗҫӗн пуҫламӑшӗ ҫеҫ-ха. Кун хыҫҫӑн ҫӗнӗ хулари транспорт ыйтӑвне татса памалла. Шупашкар виҫҫӗмӗш ҫул хуласене хӑтлӑх кӗртес программӑна хутшӑнать. Ҫӗршыв шайӗнчи проектӑн уйрӑмлӑхӗсенчен пӗри хулари тирпей-илем кӗртес вырӑнсене кунта пурӑнакансем хӑйсем палӑртни. Ҫакӑ мӗнле йӗркепе пулса пынипе манӑн ӗҫтешсем паллаштараҫҫӗ. Республика тӗп хулине илемлетме федераци проекчӗ чӑнах та самай пулӑшнӑ. Иртнӗ ҫулсенче Константин Иванов скверӗ, Модӑсен ҫурчӗ умне тата ОВОС суту-илӳ центрӗн территорине йӗркене кӗртнӗ. Унта валли Раҫҫей хыснинчен 200 миллион тенке яхӑн кайнӑ. Пӗлтӗр ҫак программӑпа кадет шкулӗ умӗнче уҫӑлса ҫӳремелли вырӑн хатӗрленӗ. Шупашкар суту-илӳ ҫурчӗн умӗпе Мускав ҫыран хӗрри те хӑтлӑланнӑ. Унта тӗрлӗ хыснаран 130 миллион тенкӗ ытла кайнӑ. Кӑҫал та ку программа старт илчӗ. Хулана хӑтлӑх кӗртнӗ енӗпе эпир ҫулсерен ӗҫлетпӗр. Ҫакӑнта хулара пурӑнакан ҫынсем хӑйсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Мӗнле йӗркепе-ха? Пирӗн хулара портал уҫӑ хула ӗҫлет. Ҫак порталта халӑх хӑйне мӗнле килӗшет, хӑйне мӗнле территори килӗшет, ҫавна суйлама пултараҫҫӗ. Эпир унта 15 территори кӑларнӑ. Хулара пурӑнакансен сасӑлава кӑларнисенчен виҫҫӗшне палӑртмалла. Нумай сасӑ пухакан вырӑнсене вара кӑҫалах хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, хальхинче хуласене хӑтлӑх кӗртес программӑпа Шупашкара 150 миллион тенкӗ ытла уйӑраҫҫӗ. Хулара пурӑнакансем сасӑлава нарӑсӑн 20-мӗшӗччен хутшӑнма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа республикӑри гриппа чирленӗ 9700 ытла ҫынна шута илнӗ. Вӗсен йышӗнчен 67 проценчӗ 17 ҫула ҫитменнисем. Темиҫе хулапа районта шкулсене карантина хупма йышӑннӑ. Чӑваш Республикин Сывлӑх сыхлав министерстви асӑрхануллӑ пулма ыйтать. Ҫуркунне умӗн витаминсем сахаллипе, сывлӑш температури выляса тӑнипе шӑнса пӑсӑлакансен шучӗ нумайланать. Чылайӑшӗ чир шала каяссине шутламасӑр тимлӗх пирки манать. Ӳсӗрнине, сунасланине пӑхмасӑр халӑх хушшине тухать. Ҫапла вара ыттисене те грипп ертме пултарать. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, чирлекен харӑсах 20 ҫынна вирус ертме пултарать. Чире ура ҫинчех ирттерсен вара вӑл йывӑрланма пултарать. Пневмони, конъюнктивит, гайморит чирӗ пуҫланас хӑрушлӑх пур. Чир никама та шеллемест. Уйрӑмах ачасем пысӑк хӑрушлӑхра шутланаҫҫӗ. Специалистсем асӑрхаттарнӑ тӑрӑх, килтен тухмасӑр сипленнине нимӗн те ҫитмест. Тухтӑрсене те киле чӗнме манмалла мар. Паллах, чи лайӑх меслет профилактика туни. Вакцинацин пӗлтерӗшӗ чӑнах та пысӑк. Чир ерес пулсан та ҫӑмӑллӑн иртет. Паллах, иммунитета та ҫирӗплетме витаминсемпе пуян улма-ҫырла, пахча ҫимӗҫ ҫини усӑллӑ. Пӗрисемшӗн сӑваплӑ Валентин уявӗ, теприсемшӗн кӗнеке парнелемелли кун. Паян тӗнчипех ҫак уявсене паллӑ тӑваҫҫӗ. Республикӑри вулавӑшсене нарӑсӑн 14-мӗшӗнче парнепе килекен уйрӑмах йышлӑ пулчӗ. Культура, истори, техника, илемлӗ литература. Мӗнле кӑна кӗнеке илсе килмеҫҫӗ ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем. Шупашкарти библиотекӑсене калӑпӑр кӑҫал 7000 яхӑн кӗнеке парнеленӗ. 7 ҫул каялла пуҫарнӑ уява, кӗнеке парнелемелли куна, тӗнчери пур ҫынна та хут кӗнеке хӑйӗн пӗлтерӗшне ҫухатманнине аса илтерме, уйрӑмах ачасене кӗнеке вулама тата парнелеме хӑнӑхтарас тесе йӗркеленӗ. Эп шутланӑ тӑрӑх, кӗнеке чи лайӑх парне. Кӗнекене пурин те вуламалла. Вӑл миҫе ҫулта пулнине пӑхмасӑр. Эпӗ пӗчӗккисем валли кӗнекесем илсе килтӗм. Мӗншӗн тесен вӗсем мана кирлӗ мар. Тата кукамай та парса ячӗ. Хӑй, паллах, кунта килеймерӗ. Кӗнекепе туслӑ ачасем ӑна типтерлӗ тытмаллине питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Паян вулавӑшра акӑ ӑсталӑх урокӗ те йӗркеленӗ. Кашни хӑйне валли кӗнеке ӑшне хуракан илемлӗ хӑю хатӗрлерӗ. Ӑна тӗрлӗ тӗслӗ хутпа, ӳкерчӗксемпе илемлетсе те тума пултарчӗҫ. Уявра ачасем хӑйсене килӗшекен кӗнекене илсе кайма та пултарчӗҫ. Вулавӑшсем кӗнеке таврашне уявра ҫеҫ мар, ҫулталӑк тӑрӑшшӗпех йышӑнаҫҫӗ. Килте усӑ курман кӗнекесене библиотекӑна парсан вӗсем тата та нумай вулаканшӑн пӗлӳ ҫӑлкуҫӗ пулма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Борис Андреев. Республикӑри ал ӑстисен пӗрлешӗвне 300 ытла маҫтӑр кӗрет. Унта хутшӑнакансем кашни 3 уйӑхра тӗл пулса канашлаҫҫӗ. Кӑҫал вара вӗсем тӑтӑшрах пухӑнӗҫ. Ӑстасем хула 550 ҫул тултарнине халалласа ирттерекен уяв тӗлне парнесем хатӗрлеҫҫӗ. Мӗнлерех ӗҫсене сутлӑха кӑларассине сӳтсе яваҫҫӗ. Вӗсен пахалӑхне тишкереҫҫӗ. Республикӑна килекен хӑнасем Шупашкарти халӑх ал ӑстисен лавккинче асӑнмалӑх парнесем туянма пултараҫҫӗ. Паян кунта 16 000 ытла хатӗр сувенир пур. Анчах ку ҫителӗксӗр. Тӗп хула 550 ҫул тултарнине паллӑ тума хӑнасем пайтах килӗҫ. Маҫтӑрсем паян асӑнмалӑх япаласем тӑвассипе тимлеҫҫӗ. Балтаевсен ҫемйи сувенирсенче ытларах улӑпа сӑнарлать. Хӑнасен валли, ну, хамӑрӑн халӑх валли те питӗ килӗшӳллӗ те хитре парнесем хатӗрлетпӗр. Ку ӗнтӗ пирӗн улӑп. Ҫак 550 ҫула эпир ҫыхӑнтарасшӑн хамӑрӑн паттӑр улӑппа. Мӗншӗн тесен эпир улӑп йӑхӗнчен. Ӑна эпир питӗ лайӑх пӗлетпӗр. Ҫавӑнпа та ҫак парне ҫинче пирӗн пур хулан, Шупашкар хулин ҫӑри, ҫӑри ҫинче унӑн гербӗ. Кунта ҫӑра ҫинче ҫырса хунӑ 550 ҫул Шупашкар хулине. Пӗчӗкки е пысӑкки, йӳнӗреххи е хакли хӑнасен суйламалӑх пур. Унсӑр пуҫне Николайпа Людмила мӑй ҫыххи, кӑкӑр ҫине ҫакмалли, пуҫа тӑхӑнмалли тата ытти те хатӗрлеҫҫӗ. Халӑхӑн капӑрӗ вӑл тенкӗсемсӗр хитре мар. Ҫавӑнпа та кашни капӑр ҫинче тенкӗ. Унта питӗ нумай тенкӗ эпир кӗртетпӗр. Тенкӗсем вӗсем пирӗн авалтан Пӑлхар патшалӑхӗ вӑхӑтӗнче кӑларнӑ тенкӗсене ҫӗнӗлле калӑпласа эпир тӑватпӑр. Унта кашни тенкӗ ҫинче пирӗн телей ҫыххи, хӗвел палли, вӗҫӗ хӗррисӗр телей тетпӗр ӗнтӗ эпир ӑна. Тата тенкӗ варринче Пӑлхар патшалӑхӗн тамки, герб тетпӗр ӗнтӗ эпир ӑна. Тӑхӑнмаллисене е ҫакмаллисене пурне те хитре курупкана хураҫҫӗ. Тӗрлекенсен те ӗҫлемелли пайтах. Пӗр пуҫӑнсан каҫ иртсе кайнине те сисменнине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Йӗппе ҫиппе эрешлекенсем чӑваш тӗррин пӗлтерӗшӗсене тӗпе хурса хатӗрлесшӗн хӑйсен парнисене. Тӗрӗ тӑрӑх Хӑйсен мӗнне кӑтартнӑ, хӑйсен вӗсен тамга пулнӑ ӗнтӗ каждый хӑйӗн ӑрӑвӑн хӑйӗн тамга. И ҫав тамга тӑрӑх и вара вӗсене пӗлнӗ кам ӑҫта ҫуралнӑ, мӗн чуль, мӗнле пурӑнаҫҫӗ, мӗн чуль ачи-пӑчине те пӗлме пултарнӑ, хӗрарӑм хӑйӗн ҫинчен каласа кӑтартма пултарнӑ, мӗн чуль унӑн ачисем, мӗнле пурӑнаҫҫӗ. Хӗрарӑмӑн кӗске ҫинче пӗтӗмпелен вулама пулнӑ, ҫакӑнта кӗске пулнӑ хӗрарӑмӑн. Тӗрленӗ, тӑмран е авса тунӑ, тӗртнӗ, йывӑҫ ҫине ӳкернӗ е касса кӑларнӑ тата ытти япаласем хатӗрлеҫҫӗ ӗҫлеме ӳркенменскерсем. Шӗкӗр Шупашкара килекенсем парнесӗр каймаҫҫех, ҫапла палӑртаҫҫӗ ӑстасем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Галина Титарчук, Павел Иритков. Ҫитес шӑматкун Чӑваш Енре мӗнпур физкультурӑпа спорт учрежденийӗсенче сывлӑх кунӗ иртет. Ҫак кун республикӑри спорт лапамӗсем тӳлевсӗрех ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакнашкал акци республикӑра уйӑхсерен иртет. Физкультурӑна юратакансем валли спорт керменӗсенче сывлӑха ҫирӗплетмелли мероприятисем йӗркелеҫҫӗ. Кашни ҫын спорт тӗсне хӑй кӑмӑлӗпе суйлама пултарать. Пӑр лапамӗсенче конькипе ярӑнма та, бассейнсенче ишме те, тренажер залӗнче кӗлеткене ҫирӗплетме те. Сӑмах май, паянхи кун Чӑваш Енре 4000 яхӑн спорт лапамӗ ӗҫлет. Шӑматкун хӑш кермен еплерех йӗркепе ӗҫленине тӗплӗнрех республикӑри спорт министерствин сайтӗнче пӗлме пулать. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.